Hadian katto kan isngi ba lami kubor halor kejing pau gidak orpat ya kobe kejaka pulia jong ka model degree college hapatar kema. Ha ka arpo terik jeliau arjar arpo ar UMLA ke Jirang constituency uba sostenis sootun. Rengkat ke officer ketenat puli putih kumjuk ginong alam senong kapatar kema gilelit ban jureb ya kan kejing tai ha ka belalap ru ba kini gidak orpat kimdai ke bajur nrei dei tang gidak ke balami na kejing penyaso ikilai tili gibenta jong kan kejing tai. Hagani kejing jurep ban pentikna lor kejing mi kubor ba mi kidak orpat beserkai hagani kejing tei jonga model degree college. Nalor UMLA la senran langru uba Victorani UMDC ki officer na ketenat puli putih uba Bitar yang senior consultant civil work bat uba Ar Mauro principal consultant nang tau kontraktor bat kinong alam senong kapatar kema. Ya kejing tei ya ke model degree college kapatar kema la bei lengba ketenat puli putih lengba ka Rashtriya Uchatar Shiksha Abhiyan ha kejinglut ke belakot kumba khatwei klur tam ha ke bala sedang yang kene jingtai ha ke senam arjar arpho ha bakran ni kinong tho kubor uba Bitar yang senior consultant ulapen pau ba kini kidak orpat kemde setia kejing orpat jongan kejingtai nragi dei tang kidak belapau ni benta jongan kejingtai ke belapia yaka haki lai benta banyada ni kejing julor ki bajur la daja kejing wanan shop ki bor kamariang kamtam kejing ke ujumai ubajur uli thoru ba kejing tei yakane ka building ka long shisha ka bastet ban pendap light not tang ki ka to ni gibenta jongka kum ka boarding ku umbam umdi bat ke surok ya ki bagi tenat ki bedai khmi kin sale no shen da ka baben rap ru ba ka tenat ka bedai pet yakane kejing tei kadang up saya kejing mang bisa ka balai keluar tam ban la ban pendap ki benta ka bedang sa bat haga bedai bat kini kidak orpat ya kaliang ki bor bedai khmi kin sale ka bedan kam. Nah kaliang uba sasteni sesuatun kumunong mi kimat katanya udah penpau kejing sokya ke bajur halor kejing mi kubor ke baklem nong rim bat ke balai lambak lai upat ba ke Jirang constituency da ke balapin mi kubor klem dawat benia aswai kejing shisha baro kamtam nagat tenat terekam ke bedai khmi kejing tei ya kan ke college ulah penpau ru bagi pat ba ke Jirang constituency kemdai bancunget ya kum kini kubor ke balai lambak la Regi di ban kemen namar bakum ke constituency kalanang sakhi yaki kampen roy boper ke balamang da ke sorkar jela. Kami kamu tahu skill ya. Terus ini tang ini gap dengan ini kalau. Jadi expansion gap deh. Tapi dan iyo benong halor. Supen leran kaya yagi kita pek yo foto to. Kamu tahu dulu ya mende. Ba kasumi persubuan itu ya. Leran kaya ini. Jadi penalap ini building, kadi building ke belakang high, but ke belakang state ni. Benar compare buat building jadi si jaga kan. Jadi tak tahin soal itu. Si kecil kuat menpakai ngai ki dalam batu ni ke building. Waktu dia efek mentan mentai. Rai bagi building dalam lain mentan. Kani ke blok A, blok B dan blok C. Nak jangan itu. Hakan ni kemudian kani dengan dia dengan blok A dan blok B kenap bagi dia ni expansion joint. Ini kan key expansion joint. But hakan pada kani ke B bak kasir kedan dia expansion joint. Hakan ni lain jadi mentai. Ni ai krai kan ni kalau ba ni nongkam bande di expansion joint ba ini ke building kita belah hek ba. Ni kita raja badan kanu akui kemarin kan kata ya berkoi ke building harus jo kan kata ni tangi kan ni tuai kita kata kanu kata lang ko lagi te pada undi bim tak apa doy berkoi building kata te la kejam sebab ba to ini kita kerak dengan ni building bisa ditang ke plaster kamu dari gitu jadi saya kan ni kan bisa betul di benda kalau ba di benda dekat plate ben gian plate semua pila tapi ya pi plate badan ngin sale ada ketua plate kadang ba kanung penpau ba i kum bapat ndai kanung pau nama la ke plaster ni tak tip nak la he gembala inci steng sa inci ke plaster kan pat beh dia ditang ban ayu nyimdai ban ag plaster ngin ai be da ke plate ban kobar gini kum ba i bapat di kani ngin sale bat ya gitu dikerak di bang lagi lagi itu perfect ngin sa repair so ngin handover ya kani ngin tip over ini building ukon total un repair ngin sa pendek katu makani ka building sa sisin ru ngin nyat rong jang so ban inaugurate ni building ngin sa nyat rong biasa sagi nong nong baro ki nong ilam baro ki badon ne ke jingkit kli ki badon ne ke jingba kli ngidon kam ba kum ki nong ilam ngidon kamru bandon ya kemensim bangin hap songu ban hap ai ke jing hublai ke sarkar ya ke education department
yu kontraktor hagi jingsha kene ke building kan oipi kene ke building jingsha kampat dai ban yen kumne kampat dai ban dep kumne kene ke building nalo ke pandemic i kontraktor ela ban trei state ya ke kam ban pendep ya ke kam but kidang sa mata hagi bede usurok nang tai kidang sa mata bede bat ka light kidang sa mata bede ka but ngikirmen ba kene ke building kan serve ya ka purpose na ka mata ki kena pule baro ki ba day na kene ka time but kumju ki ba day na ki time te ha kene ka por na ka liang jonga kum UMLA nga wan yalam khnang ye engineer na ka banta ba in yo ban batai shai namar ba ngam kwa ba baro kinile engineer claim da pule ngampa baro bakin ye keno ye ke sarkar kini keno ye chief minister kini keno ye honorable ye education minister kini keno ye MLA pidon kamru bandon ye ke jisung de hakini ke por namar bala jana tat ke election ngampa ba kinang mi shu ki ba ki kampen thobria ye ke sarkar namar banglei hakini ke por ke pemerintah hakene ke ayom ke pemerintah mi kanu kono ke isuru kin kedok tibe ke sarkar kin kedok tibe ke department kin kedok tibe ekonomi khmat